Eliphondo liyakhokela ngabantu sele begonywe ngomyinge wama-28, ukanti nomsinga wesithathu nawo uyehla njengokuba amanani abantu abosulwe yile ntsholongwane yesihla, ingakumbi eNelson Mandela Bay apho bisisiqhubu sale ntsholongwane kweliphondo. Uloliwe ufika kanye ngexesha eliphondo lijonge ukuqinisa inkqubo yalo yokugonya, lizibekele umgomo wokugonya abantu abayi-4.9 miliyoni ekupheleni kuka-March. Ukuze siphindele kundalashe kwimo esiqhelo abantu bethu bakwazi ukudlala, abantu bethu bakwazi ukuya ezicaweni, ukwazi basivulele ne-economy apha eMpuma Koloni. Xa abantu bakokwethu ngobuninzi babo bevaccinatile, la 67% siyayifuna ukuba kuthi kufika uMarch ka-2022 sibe siyifikile kuyo as herd immunity, 4.5 million of people base-Eastern Cape babe bevaccinatile. So sithi ezi zinto zinjengezi ziyasincedisa. Kodwa nangona nje eliphondo linamanani amahle abantu sele begonyiwe, kodwa amadoda asatshitshiliza ukuba agonywe. Apha ndizele into yoba ndifuna ukusulela indlu yam ngesifo inantsi iCOVID. Le nto ibalulekile nzuba lapha ndingashiyeki emva ebantwini. Le nkqubo yokugonya kuloliwe ibe yimpumelelo ngethuba ivavanywa eRhawutini njekuba ikweliphondo ngoku. Uloliwe uza kuhlisa nomcakatho kubasebenzi bezempilo njekuba ukwazi ukugonya abantu abangama-300 ngosuku. Well, it was actually, we imagined this train towards the end of last year when we started looking at the challenges that government would have with distributing vaccines across the country. And we were ideally situated with 31,000 kilometers of rail reaching the most rural places and the ability to carry and support a vaccine program on a train. Indawo elandelayo azokuma kuwo Uloliwe kuseMonti ngomhla we-16 kuDisemba agqibelise kweliphondo eKoloni. Kwiindaba ze-SABC ndingumcebisi Ngqina, ndiseGqeberha.